Wrth feddwl am pesto, wel, mae rhywun yn meddwl am basil a chnau pîn. Ac mi fysach chi'n iawn, oherwydd dyna ydy'r prif gynhwysion. Ond mae 'na gymaint o ffyrdd gwahanol i chi wneud pesto, a dyna dwi'n mynd i wneud i chi heddiw 'ma, yn defnyddio dail Dant y Llew a dail ifanc Danadl Poethion sydd ar gael adeg yma o'r flwyddyn yn yr ardd. Cynhwysion gwyllt i wneud pesto chwyn. Peidiwch â poeni, mae o yn blasu yn hyfryd. Gyda llawer ohonyn ni a mwy o amser i goginio nag arfer, mae pesto gwyllt fel hyn yn rhywbeth gwahanol i'w wneud a'i flasu. Ar ôl golchi'r dail yn drylwyr a'i sychu nhw'n lân, mae gen i tua pwys yn fama. I mewn â nhw i'r prosesydd bwyd efo 50 gram o gnau. Cnau cyll sydd gen i. Digonedd o arlleg. Sudd 1 lemon. Llon llwy de o halen a phupur. A llon cwpan o olew olewydd. Hyfryd. A rwan, da ni'n barod i gymysgu y cwbl lot yn defnyddio'r prosesydd bwyd. Dyna ni, mae hwnna yn edrych yn neis iawn. Dwi'n reit hapus efo hwnna. Dwi rŵan yn mynd i roi chydig bach o hwn mewn bowlen ar gyfer fy nghinio. Ond wrth gwrs efo'r gweddill, allwch chi roid o yn yr oergell, neith o gadw am wythnos, neu yn yr rhewgell. A fe gennych chi pesto yn barod ar gyfer eich pasta unrhyw amser. A dyna ni, cinio i'r brenin.